Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie. Witam w naszym przewodniku, w którym pokażemy, jak wymienić baterię i filtr w robocie Roomba S9. Zanim zaczniemy, upewnij się, że masz wszystkie niezbędne narzędzia, śrubokręt krzyżakowy, nową baterię oraz nowy filtr. Pierwszym krokiem jest wyłączenie robota Roomba. Otwórz pokrywę górną, aby uzyskać dostęp do wnętrza. Możesz zauważyć dwie śruby na górnej pokrywie, które musisz odkręcić. Użyj śrubokręta, aby je usunąć. Pamiętaj, żeby trzymać śruby w bezpiecznym miejscu, aby ich nie zgubić. Po odkręceniu śrub, delikatnie podnieś górną pokrywę robota. Wewnątrz zobaczysz baterię. Aby ją wymienić, musisz najpierw odłączyć stary akumulator. Istnieje złącze, które należy ostrożnie odłączyć. Jeśli nie czujesz się na siłach, pamiętaj, że oferujemy profesjonalną diagnozę bez zobowiązań. Teraz, gdy stara bateria została usunięta, weź nową baterię i podłącz ją do złącza. Upewnij się, że jest dobrze osadzona. Następnie można zamknąć górną pokrywę robota, przykręcając wcześniej usunięte śruby. Kolejnym krokiem jest wymiana filtra. Zobaczysz go w dolnej części robota. Wyjmij stary filtr, a następnie wsuń nowy filtr na jego miejsce. Upewnij się, że jest dobrze dopasowany, aby robot mógł efektywnie zbierać kurz i brud. Jeśli uważasz, że to zbyt skomplikowane, pamiętaj, że oferujemy odbiór i dostawę do Twojego domu, co znacznie ułatwi ten proces. Po zakończeniu wymiany baterii i filtra, sprawdź, czy wszystkie elementy są prawidłowo zainstalowane. Możesz teraz włączyć robota, aby upewnić się, że wszystko działa jak należy. Pamiętaj, aby regularnie wymieniać filtry i baterie, aby Twój robot działał w optymalny sposób. Jeśli potrzebujesz pomocy, oferujemy wycenę przed naprawą, więc nie wahaj się z nami skontaktować. Na koniec, upewnij się, że wszystkie narzędzia zostały odłożone na swoje miejsce, a robot jest gotowy do pracy. Dziękujemy za uwagę. Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie.